ndithanda kakhulu phela kaLumkani. Umsebenzi wami ndawuphila uphangela kaLumkani. And noba ngeloba ndiwuthande because ndinceda abantu. And ndinayi-passion yothetha nabantu. Most abantu xa ukwaziyo uqala first uthanda phaa kumsebenzi wakho then uzokwazi unika omnye umuntu. Awukwazi xa ndithetha ndicacisele umuntu awukwazi ukushumayelisa umntu ngento kodwa wena uyiphile and awuhluthanga nawe awuyi-understand awuyazi. Funeka uqala uyi-understand. First you need to understand uLumkani insurance uba usebenza njani. And then uzokwazi uyi-understand uba le insurance yomlilo ibaluleke kanjani. Uzefaka kuwe engqondweni uzokwazi unika i-client. If uclient wami andikwazi umcacisela ndimconvince ndimxelele uba uLumkani i-insurance yomlilo inceda kanjani akazundibona nami uba ndi-serious ndi-convinced kanjani ndiyayifuna ikhava yakaLumkani uba abe nayo in order izonceda yena akazundibona. So kunyanzelekile mna ndiqale mna ndiyiphile. And mostly i-clients xa zikufuna guys izezakho uzozifumana kakuhle ngoba ufikela kulo client apha kule ndlu agqithise inamba yakho emsebenzini. Aba basemsebenzini remember bahlala kwindawo ngendawo. So njengoba behlala kwi-area nge-area uthi lo waseDelft ndifumene inamba yakho kubani. Ufika wena uyokwenza lo uyi-1 waseDelft. Xa ufika lo waseDelft uyi-1 uyomenza kukho wesibini. Lona wesibini seriferisha wena ngoku kusister wakhe okwenye i-area bawuzuye nakusister wam uzoba khona next week. Then you do get leads ngolo hlobo. Bendisebenza ndisoloko ii-apps zam zi-high nee-sales zam zi-high. Then ndazoba ne-promotion. This week I got promoted as a CMC cluster manager. So upromotwa kwam hayi ndivuyile ndalila futhi. Ndalila kakhulu. So ulila kwam bingokuba iba umzali wami ebesaphila ebezawundibona.